Bhí muid ag plé agus ag fistrú achar a rint na seachtaine, agus tá muid chun brathnú sin i rístanne. An gcuimhin libh siar de spríle achar an ná an méid spáis ina glúdaíon drompla nó cro. Mar sin a féoch ar na crochanna atá anseo os mo chóir. Tá rá dronalóg agus tá cearnóg agam. Agus tá muid chun dul siar ar an bailach ina bhuairmuid an achar le linn na seachtaine. Ar dúspáire, an bhecinn siúb na cearnógaí beige atá anseo ar an leathanach agam. Tá misig ar fáil achar dús, céan achar atá acu sin. Tá mé chun maríalar a áil agus tá mé chun iad a thós. Tá mé chun féchant céan áid atá an fad, 1 cm, agus tá mé chun féchant ar céan áid atá an leithid, sin 1 cm go bha. Chun achar a áil tá muid ag méadú an fad fá an leithid. Mar sin 1 cm ag méadú fá 1 cm sin 1 cm cearnach. Cá muid cuimhnú ar sin nuair tá muid a fáil achar níos déirní. Nis, tá muid chun nó líon boscaí atá san ronalóg seo a chúda. Fáin go bhfeice muid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35 agus 36. Mar sin tóigin an dronalóg sin soas 36 uasca. Sin 36 cm cearnach. Nis, tá muid chun breanú ar bailach eile le é sin dhéanamh, mar ní féidirlinn a bheith ag cúran na boscaí an tám ar fad. Mar sin fáin go bhfeice muid an féidirlinn é dhéanamh ar bailach éigean difriúil. Cé méid bosca atá an ngach sra? Tá 1, 2, 3, 4 bosca an ngach sra. Agus cé méid sra atá againn? Tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá aganne go bhfuil chola uasca 1 cm cearnach. Mar sin 1, 2, 3, 4, fá 9 sra, sin 36. Scríofa muid é. 7 cm, fá 9 cm, sin 36 cm cearnach. Nis, bóca muid rá go dtí an chéad chrá eile. Is cearnóg atá aine nuair seo, agus tá muid chun measú chonaíonna go bhfeice muid céan achar ina bhfuil se ag tógáil suas. Tá mise cheappa go bhfuil se níos mú ná an dronalóg. Fáin go bhfeice muid. Tá aganne go bhfuil bailach níos tapúla againn ná bheith a cúra na boscaí. Tá muid chun cúra cé méid bosca atá a sra, agus cé méid sra atá againn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá aganne go bhfuil gach ceann na boscaí sin cortham le 1 cm cearnach. Sin 6 cm. Agus measú cé méid sra atá againn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá 6 sra againn. Cílíonn sé sin go bhfuil an fad curtham le 6 cm agus go bhfuil an leithid curtham le 6 cm chomá. Cílíonn sé sin 6 cm fá 6 cm tugann sé 36 cm cearnach dú.